izvan mreže. Nešto dolazi. Idemo onda, gubimo vrijeme. U redu, vadi pištolje Strikeru. Ili ne? Gdje ste? Znam da se skrivate. Dobro, koji je plan? Gdje ste? Ti mu skreni pažnju, ja ću se vratiti do prijevoza i ići po pomoć. Ne, to nije plan. To je ostavljanje mene da umrem ovdje. Tu si. Oh, bote. Vidi što si. Clint. Hej! Ovdje! Dođi po još! Oprosti Strikeru, ali budala si što se mi tako lako vjerovao. Nadam se da si naučio lekciju za naš sljedeći susret, ako preživiš ovo. Crvi, mi gonite se po mom gradu. Zgazit ću vas kao šljam kakav jeste. Molim za svoj život i možda ću te poštedjeti. Jadniče. Poljubi mi supčanik. Nimalo mudro. Pridruži se svojoj vrsti u istrebljenju. U sljedećoj epizodi Izvan mreže.